Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hendriansah, mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Bengkulu, program studi ilmu keperawatan, Fakultas Ilmu Kesehatan. Apa kabar Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian? Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, di video ini saya ingin menjelaskan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Baiklah, di sini ada 5 cara yang dapat kita lakukan di dalam etika batuk dan bersin ini. Yang pertama, gunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut di saat kita batuk maupun bersin. Yang kedua, gunakan dengan baju atau siku untuk menutup mulut dan hidung kita di saat batuk maupun bersin. Yang ketiga, buang tisu yang telah kita gunakan tadi untuk menutup hidung dan mulut kita. Dan yang keempat, cuci tangan sesering mungkin menggunakan sabun dan air mengalir ataupun menggunakan hand sanitizer yang terbuat dari alkohol maupun yang alami. Dan yang keempat, kita gunakan masker, baik itu masker kain maupun masker medis seperti ini, untuk menghindari orang terinfeksi dari batuk dan bersin yang kita alami. Nah, seperti ini. Baiklah, mungkin hanya ini yang bisa saya jelaskan terkait dengan etika batuk dan bersin yang benar. Semoga pandemik virus COVID-19 ini segera berakhir dan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan olehnya pula. Baiklah, cukup sekian, semoga video saya bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.